курдук премия малый пресс янаттах күрек понаста жабы күрек кастил ахта кытты бит бегиту нике коллегала бизде лена питин курдук бүгүн элжиттилер окурдук индикатин бегитни хобби калехта ахсас кылана жыркова мархар тоскотун бастыгы бер тоскотун онус кахнер начта онна оскола педагог триячи педагога марфиван наслеп совет ухастардан жабы күрек бидже бонаста тэ оскола кадынна Тон обсея и кюстен такого не было. Премия малой прессы ден был юсулын тылдар бит. Тереячилер была она цеха государственного университета Торкута, билинге илингили Хотугулу илинги федеральный университет. Ага. Наш университет кахет редакцията. Теренитта. Теренитта. Ага. Же оғылырго аналлах күрек болаға дейбу, дөйін тірейіне дек аста. Бүрдеан тірейіне үс күн устата, эльбахма мастер-класстар, он таханнан эгиэгэ консультациялар, ола мебели хадыры саңа бейхэ сюрян күрдік, адын маннык тэрэхнерге гэлэ хондык эгиэгэ мэлэмнэхэн, эгиэ хамытын билэхнерэрэн мастер-класстар, семинардар, хоқтар, ол үдэ хонын болы бейхэгэ. Бейхэ бэдэр бүтнэн түнэ хэгэ бүкурэгэ бэйл бастыгадан гадан? Бейхэ бэйл пресс-центр Мархин кадиентерінді бит, алтыннейгэ хаңа тарилэмэ түлэлэн, қағыптын номну тахаран дэрэ бит, онна сети хэлэхтэг гадан дэ бит. Ол курдэг лучший русский текст дэн номинация дэксэм бит, юрэ бит эмэ лэхан. Сасқыланы түнэ кэтэ бүкэтэн дол гэбэ бұлғдахан? Утақ Тогу оскулы хинен, оскулы хинен терилибит журналистар кужоктарганы эн байыл бастыкатын хачапты. Ага. Я тогу нагадай бу манна бу курукка. Антон, оскула ологон тухнан тох конкурс мероприятия болардан тох интервью лавадын. Но бәбіт оскула бұтыр ихигар бар, вахатаға дети бим денге тахара бұт. Ну, чылы ағылы тылынан тахара Бігі оскуалы бұдырскез ішіне, олды олдар сақы кластыра балдар. Оны шәне класқа, оны бәйіз класқа емес сақы кластыра бұд. Олар сақылы құриялдар, кәскіл қағыққа, онтон нұтчылы тұллақтар, юнесе бері қағыққа құриялдар. Бейбіт алтынне үйгі тәрілі өпітті олдар номно ғанча статияларда бұд. Олар үлелері қағыққа құжы тақсан тұрыр. Сасқыланна құлабырайын бұл бейін статиян қағыққа тақсығытың көрін ағағын болады бейінде. Бұны жәй жастан ағаны. Бейін сұғаларға нейін болағынды? Ауақ асында бұн. Оты құбыр бұл көрек қағы деген адын оғыларға табілесесті аңды. Білесестің? Қандаға бүті? Қандаға күйлер бұрыер мастер ұстабыларға хейін дәңе бі күтті бітір өстіданы Әтін көрекқа келін барыңын жа ұрдық түгін берігерген көрдің бе? Түм бәйәм 10 класс боламын егені интерігергенмен, еге консультация тәрі жүбітім, нұтшатылығыр. Олыс интерігіне білбәт әқпін білімдің еқі. Тоқ саңа ол зыданияларын кәпсәйбіттірі, тоқылар ебаларын, онына нұқұрдық. Бәғар әлбәқ тұғыла біліп дәуіккенде. Қас болы маңына кәлін қатындығы дәйі ғасқылатта? Бәйен болан. Мен бәйім 10 класс бұн, онына 5 класс оғылыры. 5 класс оғылыры. Нұқыралар бағылы. Оның үтчатылығынан құрыер оғылы. Мен өттен сөйлі ұсыға ұсы құдықтар. Жүнесіға ұсы құдықтар, аға. Ты бастығы тоқпыт қуағына оқ. Бастығы сетейлер. Бастығы сетейлер, да. Төтті бүгін бейіқі Марфиванны онына сасқыланы кәлін әжетап күтігер бақтана бұд. Төттін сасқыланы түттін үйрақыр қағылығын өттін бұл сұрналысы келетін бағылағын бейіқі үліға кәлі. Бейіқті бейіқі әдір сұрналысыдар емін ады бұқтарды. Оны түттін сұрияр таланың үсі дарылда тұрдың. Бейіқі үліға